Ó Arkanor zobinor mirasdar ól, foilla añára hókolla lori de, añára azadilla loriyum buli ekkere kúla hoi di félaiye noni. Handat mare dikkó to hátiyar, kesorong kesorong tufor gula. RSOr hándane dikké né gin? RSOr nosole dikké né gin? Hé? Kiyólla? Zar bútore iman nái, ítar bútore Allar modot nái. Zar bútore mukammal iman asé, hítar bútore Allah subhanahu wa taalar mukammal modot asé. Tottor fighter ókkol macállah deki bade jozba aigiyói, kúci aigiyói goi añárattú. Kessú begairot ókkol, zedúne sowal goijjó, aziya Mongdo, Butidong furai giyói goi, ítara ARSA hoçé. ARSA clear, video ibá tuáñra buzí farodde óile, juab tuáñrar hátot. ARSA loi honó baza nái, ARSA ye tuáñrare hémayat goríbou, zaga dahá dibou, training dibou, hátiyar dóra dibou, ducmonoré mara cíkaibou. Iín óilde ARSA zimmadari. Lekin ARSAttí zorurot de ki? Tuáñra añárattí zobin zorurot, dec zorurot. ARSAttí zorurot de tuáñra añárar zorurot. Ziíne jan di farer jan diyún, ziíne mal di farer mal diyún. Lekin iín to hoódde aziya ho bosór, 9 October or lóti, balki hanor bare gin. Kuttar hane zindala nofúne hindala añárar han. Mar bainol. Uñrattí dawa gorí, dhek geci, Arkanor muhabbot, Arkanor acik dahái. Hakikot tockilot mara aziya añára beggún fissá. Bas, mor mone hoódde yián hoói félaiyi koumor muúntu. Real fighter, real mujahidin hoóde itarare hoóde. Mootor mukót mare. Mootor mukót sáte tarár sát asé kofon. Kiyólla buzá zar sáf tor fore. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulamaye keram, grounor bútore baáre beggúnoré onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Mor hozorot ól, onorar hádem, onorar muúntu 442 nombor par loiyóre cúmar óilam. Kessú báinde abbar hoiba, tuñí estefa diyó, wafes aigiyó goi. Te kessú koumor muhabbot, viewers ókkolor muhabbot, beci báinde naraz ói zargoi. Te ei nuaccún boriyóre nizoré nize beci kucíc goijjí. Lekin viewers ókkolottú to basi fariyún, malikottú basi no fariyún, ekkán zimmadari hoiyóre. Te onorar muúntu Allar uzu saiyóre, Allaré dhorai, onorar muúntu cúmar óilam. Kessú viewers ókkole tuñí zindala social media loi naraz ói zargoi, yáttu boro bec añára tuáñr loi naraz ói zaiyum. Yián fúni dilot mare ocánti laiggé, wafes onorar muúntu aigiyé. Toi mor hozorot ól, hósusan Allah pakor cúkuriya gorí, yar forettí viewers ókkolor cúkuriya gorí. Allah taala tamam musolmanoré somaj, buz, hedayat ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aziyar part yiánor mare kessú dorkari onorare hotá hoiyó nái. Toi ar bicéc báinde bout dhilla báfa sinta gorédde asé. Tuñí dhora baze giyó goi. Tuñí mane ki koumor muúntu ai no faror, tuñí dhoro. Bout zone bout dhilla react ókkol gorér. Mor báiyain ól, han edde dil kúliyóre fúnilo. Allah subhanahu wa taala baze, Rosul sallallahu alaihi wasallam baze, Allar hukum baze, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika baze, honokiyóre añí nizor maa de baf, nizor ustad, hókkani rabbani alem, nizor mane ki dinor uore soleya, iínoré añí mane ki izzot yó gorí, dhoraiyó. Kiyólla dhorai? Añár zoriya honókkan toklif tarár uore no foóñse fán, balki Allah naraz no fán. Mor báiyain ól, aziya dhoraitan onorar muúntu, yar agottí añí no aitan. Bout zone bout dhilla try gorí saiyíl, lekin rakóiya no rakóiya, ibá óilde sirif la ilaha illallah, malik ezzat. Toi ítalla añí hámica hoi, malikor hókumor agottí honó hókum nái, malikor fáisala baze ar honó fáisala nái. Toi iín beggún create gora za malike ótunor mare, innamal a'malu binniyat, insane niyot gore de étunor mare, malike cis iánore create gore de. Tuñí burai niyot goijjó, burai ián tuñí hámaka goriba. Tuñí bála niyot goijjó, bála ián tuñí ankarib goriba. Toi yíayo añí onorar muúntu sirif Allar waste aiccí mor báiyain ól. Nizam mari táki no hoiyón hoiyóre. sukúnor zindigi guzara goríyum buriyóre, onorá nani am viewers ókkolor nani tákiyum buri, lekin thikito no de. Ducmon ókkol bicí kúci zahér gorér. Munafek ókkole bicí mane ki bol baijjar. Munafek ókkole celebrate gorér. Ze channel-ottí hókkor awaz uçé, ze channel-ottí koumore sóigan dahá de, ibá bon ói giyói hoiyére kúciye naddér. Lekin yían ammare Allah naraz. Allah taala wapes munafek ókkolor mukót mare plastar maribíllai Allah pake añí hádem gunágarore wapes ainné. Yían ammare Allah pakor cúkur, alhamdulillah, ar viewers ókkolor cúkuriya. Ar báiyain ól, za kuccú añí hotá hoói, honókiyór nam dóriyóre nohoói. Ar honókkan forman proof loiyóre nohoói. Attack goré de partor hotá hoité. Tuáñra otónot mare añár uore oñl tulí faribá, zetónot mare proof edde forman sabutor sáte hoói, étonot mare tuáñra añár uore oñl tulí faribá. Te lekin añí za hoiyún, malikoré razi goríbar niyote hoiyún. Nobuzó, añár mon mani nohoiyún. Noóile onorá en uggúa video dehó, hár videot mare añí ki hoói, sóiganoré loiyún, goltiganoré noloiyún. Kiyólla hoói, insán háta kosuri, insánottú yó ar ubáttu yó zibáye hárkot goré. Onorá somojdar ókkol, buzaiya ókkol. Lekin Allah subhanahu wa taala fitna dour ibát, din dórmo gom nolade bokto ibát, Allah pake, alhamdulillah, kuccú olfo maincóre Allah pake kayem daimor sáte raikké. Yían ammare Allah pakor behenta cúkur, alhamdulillah. Mor báiyain ól, añára Allah pakor cúkuriya gorí de óile dua cúkuriya goijjá noóibo, mor báiyain ól. Mas zendilla fanir bútore dhufi táke, héndilla Allah pakor niyamotor bútore añára dhuiffá. Héçe bútore olfo manúic Allah pakor cúkur guzar gorér, ar bec manúic Allah pakor naformanit mare guzara gorér. Allah taala beggúnore cúkur guzar goríbilla toufik douk. Mor báiyain ól, channel ibát mare añí honó dórmore target nogoríyum. Yían onorá añár fura video só, honó dórmo añár target no, sirif añár target ógin zin zalim ókkol, zine koumore hoctho foóñsa, toklif foóñsa, egin. Ar honókiyór nam dóijje de yían onorá dehó. Tuáñra ekkán ami mesal di, ek mikkátti 65% hóraf manúic, ar ek mikkátti 35% gom manúic. Toi yá tuáñra tuñí fáisala ki goríba? Hóraf manúic 65%, gom manúic asé de 35%. Toi hé tuáñra 35% inoré gom buli lowa zaibo né? Lowa no zaibo. Kiyólla? Tadad bicí ói giyói hórafor inti. Dire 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 hóraf igin, gom zin olfo asé, inoré hórafor lisot loi aibó. Lekin 55% gom, yáto 45% hóraf. Étun mare tuñí fáisala gorí faribá. Becicca tadad 55% or ikká gom manúic. Ar yó gom manúic ine mehénnot no gorér de óile hóraf maincór uore, ín yó otometik sifat, itarar sifat ín itarar bútore ai zaibói. Toi ítalla mor hozrot ól, Allah subhanahu wa taala yó tuáñre 10 maincé muhábbot gorér de óile, Allah pake tuáñre muhábbot goríbo. Allah pakor malaika, firista ókkole tuáñre muhábbot goríbo. Mor báiyain ól, aziya fitna dourot mare onorá dikór hálot, koumor hálot. Koum hoddúrot mare, ehón koum hon platformot mare, koume ehón ki hoódde, ki fúnedde, ki gorédde. Yar age na hoi no fari, no deki, no zani. Ehón social mediar through Allah taala hár ekkán jinis asan gorí diye. Allah taala tamam musolmanore buz ata gorok, sobor ata gorok, cúkuror dolom nosib gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor báiyain ól, yá yó añí onoráre kuccú internationalor hóbor hoi aguti. Gazat mare biyánnar woktot 7ta baze. Walla dil fáthi zaibo onorár. Bana fuar duwá zoikká foida óiye, hétonot mare beçire de fuare dabar hánat mare rakí, dabar hána yó honó bodda hospitalot no. Yá kukkolor nani, indala bánga sura zagat mare shelter loiyóre ilac wagera gorer, fuain wagera biyar. Zokom wala okkolore dawai ocud gorer. Héçe yó honó furasta dawai asé de no, fura bere mere kufati saádde hén yó no. Daktor yó hom, dawai ocud yó hom, zaga yó hom. En halotot. Toi beça wáiye kena sára, mani ki, dawai wagera loito giyé, yáto zorurotor cis loito giyé. Wapes aite 15 minit foijjonto thaim lagil. Hétonot mare Israile acanok biyanna 7ta baze zobordos bombari goronot mare tokriban 177 zon foijjonto cóhid ói giyé goi. Héçe íba nizor bibir de fuaindor hañsé aiccé de héçe. Sáde masum igíniyo, dunú masum, aijjó bana óiye dé, tañár bibi, tañár dunú masum cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah pak tañárar cóhidore kobul gorí lok, tañárar Allah pake kurbanire kobul gorí lok. Amin. Hondilla dilot mare hoctho laibó, sotma laibó, onora báfi só. Onora imagine gorí só. Beçai dunú masumor beçir janazare tíyaiyóre forar. Dar dar mariyóre hañda cúru goijjé mor báinol. Uitarattú fusár goró, zarattú maa mori giyé goi, sukór muúntu, zarattú baf mori giyé goi, zarattú óiye dé fua dine dine mori giyé goi, itarattú fusár goró. Dorot, zokom, perecani, ki de yián. Hén halotot mare te nizor bibir de dunú masumor janazare adai goijjé. Házar házar fottí din duniyat mare tezor sáte maincé fañs ottó nomás no forer. Lekin só ottó nomás forer de zaga yián óilde Gaza. Só ottó keéngorí óilo, ar ek ottó zibá asé íba óilde janazar nomás, nomase janaza. Mor hozrot ól, tuáñra añára hoddúrot así, añára ki gorír? Mor báinol, teknolojir zomana, beggún hoi fare. Yárfore 750 miliyon foijjonto, 750 miliyon Saudi Arabore Amerikane hátiyar dibo de yiánore approve gorí di félaiye. Yárforettí Israilore 20 biliyon foijjonto hátiyar milai zulaiya, MQ-9, MQ-50, 25cán, 50cán, oinno oinno hátiyar, thenk ókkol, bibinno ciz ókkol di 20 biliyon hoddin mamuli thiya no. 20 kuthi buri hoó Rohingya hotát mare. Mor báinol, Saudi Arabe Yamanore fura takot loi maranor fore yó ziti no fare Yamanore. Lekin thaim íba mare Saudi Arabore ban gorí diye hone? USA. Ehón ei USA ki goijjé? Saudi Arabore approve gorí diye, tui hátiyar wapes banai faribi, wapes kini faribi. Balki iín donor motolob ki? 750 miliyon. Musolmanor bútore gairot mori giyé goi, musolmane hoi no fare, musolman uggúa ar uggúa musolmanolla buliyóre estemal ódde yián. Lekin musolman ubai taredde na, añár mofadolla estemal gorídde. Lekin íba yián no bafedde, añár mofadolla añár báire maradde añára ta, yián íba no bafer. Mor báinol, duniyar hálot onora dekór. Ducmone kotol goríbo, zulum goríbo, kraim goríbo, bazaibo de am maincóre, nirdoc manúic ókkolore, masum ókkolore. Hálot onora dekór. Iín donor motolob ki? 750 miliyon. Iín donor motolob óiye de simple. Yamanore wapes attack gorí fare fán. Kiyólla? Yián mare 7 din foijjonto cómo US or torfóttu declare goijjé Irane maribo de yián. Lekin Irane sáte sáte corot raikké, añí ekkán corotot mare añí wapes back goi diyum goi, no mariyum, yián óiye de ki? Gazat mare hamla gora stop goredde óile, deal ore goredde óile. Hostage loiyóre deal gorí Gazar war ore hótom gor. Lekin bas maincé sowal goredde, Iran dhorar na, Iran dhorar de ere bútore no. Sirif Iranor nam ekkán lowa zadde añárattú, Iranor fisótte aró duiyán dec asé, ziyán niki China de Russia. Mor báinol, iín Allah taala héndilla gorí duniyar uore nezam banai raikké. Kiyólla? Allah pake cóñço zalemolla bodda zalem toiyar gorí raké. No buzó? Zendilla musolmanore musolmanor áte marabar, héndilla kaferore kaferor áte marabar. Malikor hátot mare dilor sabi. Tuáñra añára no dekír. Tuñí edde bana gór ekkánor hísab rakí no farir, hamor hísab rakí no farir, zindigir hísab rakí no farir. 18,000 mohlukor hísab keéngorí rakíyon? Onora comment ot hoi aiyó. Bana nizor hísab gán rakí no farir, ar ekzonor hísab keéngorí rakíyon? Yá 18,000 mohlukor hísab keéngorí rakér? Alok alok bibinno language ot mare, bibinno mejaj, ar animal or language alok. Inore malike keéngorí samaler? Ibare hoó de ki? La ilaha illallah. Ibare hoó de creator, mor hozrot ol. Duniyar uore folanatte idún thiañ asé, folanatte eddur atom bom asé, bas itare añára boro banai félai. Ó folanatte boro ar honikka nai. Duniyar mare saile itar mesal lo. Chris Ronaldor mesal lo. Hé, héndilla mane ki Mexir mesal lo, Shahrukh Khanor mesal lo, Bollywoodor, Hollywoodor star ókkolor mesal di. La hawla wala quwwata illa billah. Yián mesal no di, 1455 bosóror agoti Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor follower, zin niki sahabaye keram ajmain, inor mesal no di añára. Mor báinol, aziya nizor báiyore nizor báiyor áte kotol gora bábillai kafer, kuffar, mucrik ókkole aziya estemal gorer. Aijjó foijjonto añára gafilot mare. Aijjó foijjonto ekzon arekzonor fisali fori táki. Mor báiyain ól. Ítallai mor hozorot ól, ín beggún zane de íba honnúa. La ilaha illallah. Tallá Allah taala ducmonor zagat mare, ducmonoré tenat gorí raikké Allah taalaye. Tallái Iranor fisottí duiyán dec aró asé, ziín niki cókticáli dec duniyabir etobare. Ziínoré Allah taalaye toiyar goijjé, mor báiyain ól. Allah wada goijjé de insánor sáte no, jinor sáte no. Allah ziín edde insánor sáte wada goijjé de sirif amolor sáte. Ei insane zodi amoloré zodi thukurai de óile, Allah keéngorí modot goríbo ei insanoré? Allah subhanahu wa taala Kuranot, Rosul sallallahu alaihi wasallam hadisot honó zagat mare wada no goré, mor báiyain ól. Insanoré Allah pake maribó, haçibó, iínottí modot goríbo. Lekin insanoré Allah taala wada goijjé amol gorér de óile, Kuran mutafik amol gorér, hadis mutafik amol gorér, yíanor sáte Allah pakor wada asé de. Eçé honó mastor, honó dhaktor, honó lidar, honó powerful prime minister, home minister, nothing. Mor báiyain ól, Allar wada hoçé? Amolor sáte. Ítalla mor báiyain ól, Allah subhanahu wa taala wada goijjé dusara. Allah pakor kalam. Allah taala kalamor wada loiyé de, mor báiyain ól. Allah subhanahu wa taala 104gwá asmani kitab nazil goijjé de eçé. 103wá kitafor Allah pake responsibility, weight-oré Allah pake no lo, zimmadarire no lo. Sirif uggwá kitab ziba Allah subhanahu wa taalar kalamullah, Allah pakor kudurotor zuban, íbar wada goijjé de Allah taala, íbare hefazot goríbo hoiyé de. Mor hozorot ól, tallá Allah subhanahu wa taala behétor hoi fare, hállai kiyóre toiyar gorán foribó de yían. Yar fore mor hozorot ól, USA itaré to kúci goijjé, yían mare, Middle East ot mare, jongor uzu manúic ókkolore kíciyóre zehón thaner, yíanot toraturittí toraturi. Mor báiyain ól, ehón fottí zon active ot mare fottí decot. Yar fore mor hozorot ól, Masjid al Aqsar bútore, Baitul Mukaddasor bútore, Yahudi 2500 foijjonto goliyóre tara pray goijjé, tarar mane ki dormor ham ókkol goijjé, yar fore héçe celebrate goijjé, nas gan ókkol goijjé. Ziyánor mare tamam musolman ninda goijjé, perecani zaher goijjé. UN foijjonto uddúa secretary UN or council or torfottí iín óiye de atrofor dec ókkolore uskai don, jongor uzu bulon, dhakon. Mor báiyain ól, onora buzí farar saf tor fore 11 mac, 40,000, 1.5 lak takriban hodún manúic duniyat furai giyói. Ninda gorat mare asé tara, manúic furat asé. Lekin mor hozorot ól, lekin tara ziyán sar yían hásil gorí no fare. Lekin itara kucicot mare asé. Musolman kucicot mare nai, apna kursire basaibar kucicot asé. Aziya ummoti muslimar hókore basaibar kucicot mare musolman nai. Mor báiyain ól, Allah taala tamam musolmanore nizor zimmadarire sini faribálla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, iín óiye de Middle East or hóbor. Yar fore Irane hotá ki hoiyé? Agar zodi tui hostage loiyóre deal goribi de boktot, deal zodi no bone, tui yían no táris, añára tore no mariyum. Zeddúr mare deal gorer, eddúr mare tui yíanor mare razi ói zagói. Agar Middle East ot mare jong nicirito sodde óile, yíanor mare tui razi ói zagói. Razi no ódde óile, ódde añára wapes jawabi karwai goriyum. Houthis or ekkán update, goto háliya UK r edde US or duiyán container ship mari baade ek part ore saf gorí zolai rak gorí félaiye. Yar dui dinor agoti Houthis or kessú base ókkolor mare US edde UK mari bicícca mal samana luksani goijjé de yían zana zar. Toi mor hozorot ól, yar fore te añára aiyí Arkanor hóbor. Kessú báiyainde hoódde ki, Arkanor hálot Maungdaw, Butidong giyógoi, as furai giyógoi. Añí iínor cánor mare bicícca hotá hoilam de asé onoráre. Lekin iín giyógoi de, iínor zimmadar baáre asé de Rohingya, bútore asé de Rohingya egin. Kiyólla? Opinion añára sai dekí, añáráre diyé de cis añára estemal no gorí, yíanor zimmadar baáre asé de ítara yó, bútore asé de ítara yó. Mor hozorot ól, yar fore goto háliya zibá niki video 30 minit foijjonto Hafez Ataullah sábe 30 minit foijjonto koumore lecture diyé, héçe bútore hopart goríyore tañí hotá hoiyé. Foilla cúrur mare íbaye Hotá ki hoiyé, onora beggúne Rohingya zubanor mazé fúinno. 14 August, yiánor cánor mazé koumoré pegam diyé, salam kalam goijjé, Bangladecór sorkaroré dondebad diyé, zibá hon noiya sorkar uiththé, ar militaryre dondebad diyé, mubarakbad diyé. Balke Bangladecór pablik ókkoloré yó mane ki dondebad diyé, mubarakbad diyé. Yárfore mar hozorot ól, RSOr cánot mari yó koumoré zana diyé, RSO ibáye Mount Abu Tuidongot goli maa boin ókkoloré keéngorí zulum goijjé, foran zargói de ínti foijjonto dua hári thaniyóre dhahañthi gorí wapes tarar moksód zehón fura óigiyoi tara aigiyói. Inor bútore iman táito, ine nizor maa boinoré héndala nogoríto, mozlumoré héndala nogoríto, balke aró dhiyat mare luzai luzai tara hodún mari félaiye, Mog bagi hodún mari félaiye. Héndala mane ki, tara zedún zulum goijjé, héçe bútore mar bainol 50% RSO miliyóre goijjé de yián háliyar páthot mare ibáye zana diyé. Ar ibáye hotogán hoiyé Mog ókkole zulum ókkol goijjé de Rohingya ókkolore, bidhiyo ibá de hósusan ducmonoré hétab goríyore tañí lamaiyé de añár buzonot mare. Ducmonoré ókkuare challenge hísabe hoiyé hotá yián. Jong aijjó cúru turá loi añára loiyóre. Yián mare buzá zar, koumoré pegam diyé 10,000 foijjonto tuáñra fuain aiyó, zine sina diyóre jan di faro. Hénti 7,000 zoggói, yáto 3,000 zoggói. Asé de ine decoré sádin goríbou. Bangladecór mesal diyóre buzáiye. Tuáñra Bangladecór hálotoré deikkó. 300-400 maincé jan diyóre decoré olfo cómot mare 12-13 bosór Cek Hasinar sorkarot mare zulum hádde, yiánottí wapes sádin óiye, azad óiye tara. Yián Rohingya koumoré fura mesal diyé, bare bútore asé de Rohingya koum. Zin student ókkol oinno oinno zagat sori gorér, híte táijje de yián azadi buli táijje, lekin íte yián hoi no fare de yián gulami de yián. Mar bainol, íte arek koumor hañsé, arek zator hañsé gulami gorér de. Mar bainol, tuáñr koumor sáte tuñí goríba de yián gulami nohó, mar bainol, yiánoré hoó de has, yiánoré hoó de ham, yiánoré hoó de azadi. Yárfore mar hozorot ól, tattú arek zonor ham goitté yó, arek zonor zuban estemal gorán fore, nizor zuban estemal gorí no fare. Sáte sáte 10,000 fuain, tuáñra zodi sát do, oinno zin niki motolob loiyóre, índala mossús loiyóre aiyó de óile tuáñra bilkul no aibá. Zine sina lagai jan diba, ígin tuáñra aiyó, añárar foti join ó. Yiánor mare onora ki buijjó? Añár buzonor mare to ítara thík kuwot óiye de yiánolla 10,000 maincór nam dóijje. Tara 10,000 maincór nam kiyólla dóijje, tarar bútore kuwot óiye de, Allah taala tarare kuwot diyé de yiánolla tara nam yián dóijje de. Ítarar yar agor bidhiyo ókkol onora deikkó, hondilla sistem loiyóre bidhiyo ókkol banaiye. Ebaror bidhiyo zibá banaiye, ibá alok bidhiyo. Hottór hottór faitar ókkol deikkó, macállah, Allah hefazot gorok tarare. Ar tarár ceherare saiyóre kafer foijjonto dua Allaye hediyat dibo, mar bainol, añárar munafek ókkole hediyat no faile no faibo de. Kiyólla tuñí munafik ittí, tuñí mumenor torof aito sóddo óile Allah pake tuáñre hediyat dibo de. Lekin tuñí aito no sóddo óile tuáñre Allah subhanahu wa taala ki no dibo? Hediyat no dibo. Hottór hottór faitar ókkol macállah deki bade jozba aigiyói, kúci aigiyói goi añárattí. Kessú begairot ókkol, zedúne sual goijjó, aziya Mongdo Butidong furai giyói goi, ítara arasá hoçé. Arasá kiliyar, bidhiyo ibá tuáñra buzí farodde óile juab tuáñrar hátot. Arasá loi honó baza nái, arasáye tuáñrare hémayat goríbo, zaga dahái dibo, training dibo, hátiyar dóra dibo, ducmonoré mara cíkaibo. Iín óilde arasár zimmadari. Lekin arasátti zorurot de ki, tuáñra añárattí zobin zorurot, dec zorurot. Arasátti zorurot de tuáñra añárar zorurot. Zine jan di farer jan diyun, zine mal di farer mal diyun. Lekin iín to hoódde aziya ho bosór, 9 October or lóti, balke hanor bare igin. Kuttar hane zindala no fune hindala añárar han. Mar bainol. Uñrattí dawa gorí, dhek geci, Arkanor muhabbot, Arkanor acik dahái. Hakikot tockilot mara aziya añára beggún fissá. Bas, mone hoódde yián hoói félaiyi koumor muúntu. Real fighter, real mujahidin hoóde ítarare hoóde. Mootor mukót mare. Mootor mukót sáte, tarár sát asé kofon. Yalla buzá zar sáf tor fore. Ó Arkanor zobinor mirazdar ól, foilla añára hókolla lori di, añára azadilla lori yum buri ekkore kúla hoi di félaiyi noni. Handan mare deikkó to hátiyar, kesorong kesorong tufor gula. RSO-r handane deikke né gin? RSO-r nosole deikke né gin? Hé? Kiyólla? Zar bútore iman nái, ítar bútore Allar modot nái. Zar bútore mukammal iman asé, hítar bútore Allah subhanahu wa taalar mukammal modot asé. Jomat ibár hakikot deikkó. Hon halotot mara aziya tará koumore hár woktot time to time update ókkol der. Aiyó, milo. Buzá zar koumottí dec no ladde yián. Koumottí dec bilkul no lager. Koumottí dec laito, hé dugun cómo koumottí no laito. Koum barbar barbar refuji no bonito, Mogor lati guca no háito. Koumottí decór honó fet no baze. Decór fet baijjé dé dicmonottí. Kiliyar hoi di felaiyé. Moge estemal goijjé dé Arkanor word ibá. Yiánor mirazdar óiye dé Arkanor Rohingya. Mar báin ól, hotá gom gorí buziba onora. Ki hotá hoiyé ibá, hondilla lojik hotá hoiyé. Lekin ARSA-ye dec azad goríbar elan gorí diyé, kiyór sáte corot raikké, 10,000-or motolob. Yáttu boro bec aiyó tuáñra zan doiya ókkol. Zan fottí zone no der niki? Zan keéngorí de de yián cíkai diyé no ni? Muúntu sinare bogara di dibaré hoó de zan diya, fisottí more de ibá zan diya no, bekazor morare zan diya no hoó. Kiliyar buzai diyé no ni? 300 edde 400 maincé zan don foijjé de bana. Bangladecót mare só. Sorkaror ekkuare uñt gorí di. Gulamittí te ekkuare zulumottí te azad boni giyói, tará nijat boni giyói. Kiliyar hoi di. Yar forettí tañí dusara hotá ki hoiyé? Mog hósara koum. Ei tura añárar maa boin ókkolore zeçé zeçé bañdí raikkót, ínoré eri dilé de. Lekin añára yó zani turar am civiliansor uore añára attack no gorí, tarare añára zaiyóre no dóri, no baijjai, no mari. Tura zedún añárar masum ókkolor sáte 10 bosór, 15 bosór ze maa boin ókkolor sáte tura rape ókkol goijjót, foran zargói de boktot mare uñrottí malamali mari félai diyó de añára beggún dekí. Ar báin ól, buzá zar, koumore ín kiyólla hoódde? Koumor iman taza óibillai, koumor gairot zinda óibillai, koum begairot boni giyói koum aziya añárar gín. Ar báin ól, ekzone ar ekzonore aziya sili félaibolla aziya pawar aizagói, cókti aizagói. Bárar decót mare táki baze. Mar báin ól, ar ekzonor háñcor bútore táki nizor maa boinore zena gorar diddi. Ar ekzonor háñcot mare táki nizor maa boinore zena goraba diddi. Saiyóre aró zibáye híballa awaz tuler, íbar against hotá hoi faredde óile mar báin ól, keéngorí gairot ala óilam añára? Keéngorí gairot ala óilam? Koum añárar gín hoindilla óiye, fúça fisottú uçíle dahá no za. Uite táijje de, uitare zehón zobordosti dóri, haça siça goré, fúça íbar fuñc tuñc nila di fela, háñt din bade zehón aram ói táke, íte hoó de ki, tuáñra to foillá añáre mari félaiba buli táijji, añí to no buzi tuáñra añár uore ehsán gorédde. E begairot ókkol, turáre barbar barbar hotá ín kiyólla hoó za de? Turar burai, turar golot, tura nidikór. Turar bútore iman hótom ói giyói. Hosu fatar iman. Hosu fatar uore fanir fúça uggúa foillé hon fori zagói de, índilla iman. Hé? Aziya nomazi boni no fari. Aziya halali zindigi goróya boni no fari. Malikor formadar goróya boni no fari. Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika motafik zindigi gora aijjó añárar bútore ani no fari. Mar báin ól, ar ki hoiyé? Tura aijjó eri dile de, no dile añára yó goríyum. Mar báin ól, lekin jong tura loi añára loi yá cúru óibo de. Tura toiyar ói ták. Dafaiyum turar Arkanor zobinor yíanottí, yían óilde añárar. Kiliyar, honora fúinno hotá. Ar bárar bedecót mare netagari goladde. Ínoré hoi diyé to. Mog miliyóre goram foribó. Mogor loi ziyán agreement accíl, ítar agreement ore ki goijjé? Sacó gore fari félaiye. Yíanoré no mane, rule follow no gore. Zedún war crime ókkol goijjé, índilla crime to ARSA ye no gore. Tallai na duniyar mare tarar opposite awaz tuli farer duniyar mare. ARSAr opposite kiyólla awaz tuli no farer? ARSA ye to híndilla kodom no tule. Mar báin ól, íba córiyot, Kuran kanun motafik rule ore apply goredde. Ó begairot ókkol, muhaddis sáfore só, Cekul Hadis sáfore só. Nati ain dólloi kalaibó de bokto, aram goríbó de bokto. Aziya koumor hátil, dinor hátil aziya só, zator hátil, wotonor hátil. Íbar gar hák só. Tuáñrar dil yá zodi norom no dóile, tuáñrar sukótte faní no fore dóile, ar foribar nái. Tarar cehera só, tarar torika só. Mar báin ól, ítallai íba ahéri pegam koumore sirif yían hoiyé de ki, tuáñra aiyó, muúntu zan doiya, fisottí no. Wotonor muhábbot tuáñrattú táke dóile, koumor muúntu boro boro hotá hoitó mone hoilé, social mediar mare boddo boddo hotá hoitó mone hoilé, tuáñra aiyó, noóile tuáñra yíanor motolob ki, tuáñra zan do de ítara zan do, mal do de ítara mal do. Mar báin ól, buzá zar kiliyar. Hotá fura target gorí gorí ere ducmon ókkolore hósusan hotá gín lamai di. Hodún begairot ókkole hoódde ki? Hoódde no. Hoódde no. ARSA hañzi giyé goi. ARSA nái. Ar uggúa begairot, zibár fothó aññí añár dhákotti diyum, onora saiba. Ítar nam bóle Aippiya. Íte óilde Boloddiya farar. Íte óilde Saudi Arabot mare táke, samba ham gore de, cleaning gore de, hosora saf gore de. Doesn't matter. Ziín goribi gor ham, ocubida nai. Lekin ocubida uganot mare íte, íte aijja añára mojbur gori félaiye midiyarot mare, anonot mare. Kiyólla íte táijje de ki, añí zailam goi. Añí ítar hotá no fúni, kuccu báiyainde añáre diye. Lekin ítar bidiyot mare, báiyainde goli saiyé de dui zone be like goijje. Hítar nani januar dui zon, bolod dui zone like goijje, ar honikka like yó no gore, comment yó no gore. Íte óilde uggwá Hindur fua, íte mane ki Islam kobul gori, Saudi Arabot mare, mane hári ókkol hodún añárar, metor, metor, borgua Hindu ókkole saf gore de, tatti, lettin wagera. Íte óilde ei nosolor. Toi íte óilde uggwá RRB r uggwá mane ki, hoilla hádem accíl. Héçiyar uggwá samic accíl. Accá, fé goron, koumore kotola kotoli goron, inot mare plan don. Ítar foto gom gori sai rakíba onora. Ítar nam óilde Ayub. Íte táke de Saudi Arabot. Bolodiya fara hoódde yián mare yar age accíl, ehón filhal nai. Hoçé asé location, maincé tuwar. Bas ankorib, ítattí ítar okatot mare aizá gom foribó. No buzó? Ítattí ítar okatot mare aizá gom foribó. Aijja añára Yuropor mullukot táki, nizor koumolla awaz tuli farir, Allar waste nizor zatolla awaz tuli farir. Tuáñra Allar pak zagat táki bade, begairot, behaya, becorom, doyus, dalal. Tuáñra aijja nizor koumolla awaz tuli de, ítarar awazore mitaito sar. Tuáñra honnúa óili. Lekin hók, házaro Rohingya Islamic knowledge zagi faribó de. Házar házar tulibo Allah taala. Yar age ki Rohingya Islamic knowledge accíl né? Allah taala házar házar channel ókkolor áte, házar házar Allar banda ókkolor áte Allah hédmot no lo niki? Há, begairot. Íte óilde ki? Mor báiyain ól, íte ki hoór? Hóde, Háfez Ataullah hóde, dai goi, nai, ítalla hóde, añí bore estefa di félai di. E begairot tolla bore estefa no di añí. Aijja tor nani hosara. Kiyólla tui laikká no de. Tor mar nek, tor bafor boina ígin óilde Mog. No buzot? Tor loiyóre Mog loiyóre bonai boin zamai bana faribi de. Kiyólla tor bútore tarar sefat asé de ítallai. Musolman, musolman kafer loiyóre rista rakí no fare. Rista raké de íte musolman keéngori óibo? Biya goijjé de beçi Hindu, te musolman. Mesal, Shahrukh Khanor mesal lo, Shahrukh Khan musolman, ítar beçi Hindu. Lekin ítar nazarot mare, ítar nazariyatot mare, íte Islamor zindigi gorer, beçi Hindu zindigi gorer, kaferor. Lekin Allah taala Kuranot ki hoór? Agar zodi tui neka for goi, tor beçi zodi Islam kobul no gore, yáto tor beça Islam kobul no gore, neka yián no óibo. Najayesor zindigi yián óiye de. Te tore keéngori ere hoiyún, Háfez Ataullah sáb tarar timor mujahidin ókkol keéngori ere milaiyén hosai. Tui uggwá kafer, tui uggwá munafik, fasik. Há, tui óilde jisim sodegar o londi ókkolor nani tui óilde manúic. Há, háiwanor fua, kuttar fua. Cóoror bacca ókkole cóor hóde ínottí gairot nai, ín óilde begairot. Ín zonom thík nai ínottí. Tui manúic nísi no tui. Há, tore dhorai bade añí estefa di antar zonno ki? Ei Ayub, tore hoidde. Tui nam háta fela. Ela tui laikká no, tui sur. Tui sur, doyus, dalal. Koumor kotol, kotolar tui de. Killer tui. Há? Yá tor ehón tore hoitá nai, no hoidi kiyólla? Tui loi laikká no duwa. Háfez Ataullah sáb hoçé giyé hoó duwa. Yá aiccé diba hon. Arkanor hero no niki? Tor mar nek ókkolore hosá na, Mog bagi ókkolore, tor bóinor nek ókkolore hosá na? Há? Tor bútore zodi hérom táke de óile uçá, tor maa bóinore raite dine zulum goredde, zena goredde, kuttar fua. Tui keéngori ere Saudi Arabottí boiyére sai táki faijjot? Háiwanor fua. Tor maye tore zonom thík gorí no dekále tui osóle de Hindur fua. Tor maye tore sóiyi zonom dito. Tui aijja Saudi Arabot mare boiyére tor maa bóin ókkolore bolatkar goredde, eginor fokkottí tui awaz tuliti. Añí to awaz óile tulir. Tui ki awaz tuillot? Tui noóile midiyar mare aní dahá. Tui ki awaz tuillot hoó? Tor nani begairot zedún asé, tuáñrar maa bóin ókkolore zine rape gorer, tuáñrar maa bóin ókkolore zinda zinda baijja baijja mari félar. Ki goijjó tuáñra hoó? Tuáñra hoi hái? Añára apnar zimmadari óile nibar. Añára nizor zimmadarire nibar, tuáñra ki goijjot hoó? Tuáñrar maar nek ókkolore ki gorí diyot? Há? Tuáñrar baf ókkolore ki gorí diyot? Najayesor olat ókkol hoó sai. Sas, tui manúic, golot manúic choice goijjot tui. Añí cúrut hoi félaiyi. Lekin tuáñralla bóli hámóc no añí. Agar zodi, ecók zodi tuáñra zodi video lamabi, Hoi farot, hoindola hácor goríyon. RRP r hoindola hácor goijjé hoi farot. Eé, Saudi Arabottu hozonoré ki goijjé hoi farot. Ei añára táki di Yohudi Nasarar decót, kúla dec. Turátti boro burai bec gorí faittán añára. Allah taala añáráre inot kobul nógoré. Allah taala turá bála zagat táki bade burai hamolla kobul óiyo turá. Turár bútore zara barabor gairot táito buli aziya añárar maa boin gín aziya ki kaferor jisimor cíkar no bonito. Eé? Buzí faros né tui? Tunnani bout giyógoi midhiyattí aiyére. Tuiyó bicí deri nái. Buzí faijjós to? Hókkor dhanda be dóro de. Na, batelor dhanda honódin dóro no. Batelor dhanda hókkor dhandat mare zodi thakra dóile, batelor dhanda dui thura ói zaibo goi. Buzí faijjós to? Etolla mor báiyain ól, sirif endilla háiwan ókkol zodi aró táke dóile, onora meérbani gorí añár hañsé foóñsaiba. Koumoré, Rohingya zat igínoré, inolla awaz tulé di tarar uore zodi attack goré dóile, mozulum igínor fisottí zodi agor zodi híndilla zodi dóngco goríbolla planning goré dóile, onora Allar waste añár hañsé foóñsai diba. Mor báiyain ól, itarar ilac, alhamdulillah, container ot mare boijja asé. Sinta no goríba onora. Januaroré, kengoriyóre januaroré injection honnúa maram fore de, 17 bosór foijjonto medicinor ham goijjé hoilé, onorattú sinta gorá no foribó. Buijjó to? Endilla háiwan ókkol táke dóile, zanakuror fuain ókkol táke dóile, héndur fuain ókkol, borgar fuain ókkol táke dóile, onora meérbani gorí añár hañsé foóñsai diba. Bas, ahéri onorare ekkán request goríyum, endilla darinda hoçé hoçé asé, TikTok ot mare, Facebook ot, endilla YouTube ot, onora meérbani sirif Allar waste yián goríba, tarar foto. Areggúa bolot asé, areggúa bolot asé, bolot ítar yó añí. Aijjó ítar tar foto show goríyum, ítar aijjó añí no dóri. Tar foto añí side ot mare show goríyum, ítare foto show gorí tui uzu óile uzu ói zagói. Bolot toré hoiddé tui uzu óile uzu ói zagói, noóile toré yó next part ot mare. Toré yó mane ki emergency mare golai. Besutor injection mari toré operation goríyum. Buzí faijjó to? Eé? Uite dhoraibo. Ze hosori goríbo ite dhoraibo de. Hosori no goré de ite honó halotot mare no dhora. Mor báiyain ól, darinda ókkolore onora no báfiba. Ere no diba honó halotot. Ham gorór de bái, yián ham goró, ze torikat mare gorór. Lekin koum duk no faban. Kiyólla koumor gairot mori giyógoi, koumor iman mori giyógoi, koum gulam boni giyógoi ar zonor. Koum azadi fora félaiye. Bacpanor lóti gura táikte táikte añárar alem mastore aziya gulami cíkaiye de, azadi no cíka. Añárar alem mastor ókkole azadi cíkaito buli aziya añárar koum igín aziya gulami zindigit mare no táito. Inor zimmadar óiye de ítara mastor edde alem. Koume aziya besedde, koumore besedde, in óiye de mastor edde alem. Uin no, hókkani alem ugin no, hókkani mastor ugin no. Aziya añárare sirif inolla buli estemal goijjé de tara. Mor báiyain ól, Allah taala buzibálla toufik douk. Mor hozorot ól, part ennan mare onorar opinion. Ítare najayesor fua ítare, Ayub hoó de ítare, onora comment ot mare likíba. Ítare eçe to comment ot no za hoileyó, duwa like óile faiyé ite. Ítare onora ekkán ítare okat dahá diba. Munafik Ayub ítare ekkán sára onora sirif cobdo munafik likíle ói zargói, namore bodnami no goríyon, kiyólla nam óiye de nobir nam. Kiyólla ite ítar laikká no duwa nam yián. No buzó? Bicicca manúic nam rakíle, ham nam mutabik no goré dóile Allah taala ítare nam háta bade zolil gorá faibo, beizzot gorá faibo. Begairot. Ítalla mor báiyain ól, honókiyóre attack no, Allar waste hoiyí, sirif e gaddar ókkolore, zalim ókkolore kessú sobok dibálla buriyóre am foijjé de, noóile bilkul onorar muúntu no aiccún. Tarforeyó e cók issú ókkol zodi aiyé dóile, eto nombore onora no aiccó hoileyó, añára ar onora rakí no faribá. Buzí faijjó to? Allah taala buzibálla toufik douk, fottí ekzonore Allah taala sóiyi ganore loibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.